Não vai, meu. Tuligära, võtke poodiumile kohad siis sisse. Näidake neid medaleid kindlasti. Ikka. Poodium on väga hästi jaotatud. Esimese kohale kolm eest ja üks tõiu. Just, vaikselt jalame, võibolla saame pärast ka need jalada ja saame Laura on meil kohe valmis pilti tegema. Ja meil on siis ka võimalus minna tiitlivõistlusele meid esindama. Saavad meid.